Tryggvi komin inn í vítateiginn, sendir boltann fyrir markið og boltinn á Bjarki og hvað að gera sér? Víkin Darlandar sem það mark og það mark en þetta býður nú við Já, þetta mark Það mynda dæmt í mark en þetta held ég að menna ég eftir að deila lengi Það Leifur Geir sem að skorar Ná Keflvíkingar að jafna hér á síðustu sekúndunum, hér er sending fyrir og Þóra einn og Gestur Gylfa, hann með skot Nei, og það leikinn, þeir ná að jafna metin, þvílíkt mark, þvílíkt og annað eins Hafið þið nokkuð tíma að æfi ykkur sé annað eins Keflvíkingar jafna metin, ótrúlega Já hérna, boltinn fór í gegnum klófið á Gunnari Sigurðssyni sýndist mér Ég á ekki til neitt einast bóð Hvernig þetta hægt í svona leik eins og þessu? Gestur Gylfason, sjáðu hann. Hann var sannlega annar í pistur núna. Þetta var hrikalegt fyrir eyjamenn, sjáðu þetta. Ég hef aldrei séð annað. Keflavík, ringi lífi, Keflavík.
bíluna, láttu að koma. Ég er það. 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 Ég er það.
og vel slátt Jónni, til að mikið Óli, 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 óli Er þetta er þetta góð? Þetta. Við eigum heima hérna. Það er ekkert ótrúlega. Ah, við byggjum. Ah, við byggjum. Ah, þetta verið eitthvað langa. Langa tíma. Og svo er það góð. Mikið fáður. Er það fyrir nýtt í hlafingju? Hvað kosta? Hækkar! Smá frúðum þetta hér.